Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, yĩ wa kelĩ, matukũ 27 mweinĩ wa 9, nenda ũkũnenga kũkũelesya examples kana ngelekany'o sya bad customer service. Ũndũ nĩwendaa ndukanĩ, maybe wendete kũũa kĩndũ, no yĩthĩa ta customer wĩona ũte nakuwa nesa. Seriously. Wathi vandũ ũkaũe kĩndũ kana ovisinĩ mũna wĩ customer vu, ndwĩ mũthũkũmi, na wĩlea kwĩanĩwa nũndũ wathũkũmwa. Vaya kwa Facebook, mũthikĩĩsya, still nĩngwenda ũmanya kuma kwaku. We wathi vandũ ũkalea kwĩanĩwa nĩ ũndũ wathũkũmwa ta customer. Nenge experience yaku. Na ngĩkũelesya ngelekany'o. Kĩndũ kya mbee nĩ kwia customer for long. Yaani nĩwavika vandũ ndukanĩ kana viasalanĩ mũna, ovisinĩ mũna, wĩ customer vu, of course, ndwĩ mũthũkũmi. Na ĩla wavika vuvu, maybe wĩ na appointment, kana o ndwĩ nayo. Vata wa wĩa wavingũa nĩ kwĩthĩa ũikwata customers. Wĩ na appointment kana ndwĩ nayo, no yĩwa, "Ngoja kidogo, dakika 5, utaonekana." Ndatĩka 5, ĩsaa, masaa 2 ĩsasya, ai. Na no kũkwĩa, "Ngoja kidogo," maybe receptionist aikwĩa, "Ah, unajua, hata nimepata mkubwa hayuko." Poor customer service. Kwia customer etelete for too long. Nĩndĩ mũio wavika ĩ, ekothaw'e. Ĩsaa, masaa 2. Mũio ũkothaĩw'a ava, wĩthaĩw'a Mombasa ũkovika Makĩndũ, o ũthaĩtw'e. E o vu etelete. Na customers amwe nasyo mekalaa makomĩĩsya, aketela ũkathasya, no yĩsa kũmũnenga. Masaa asu onthe. No yĩthĩa asya, "Tafadhali ningeenda kwingine." Na nĩkwia customer ũsu for long, kana mavinda masaa maingĩ, na ekalĩte mũno wĩanĩ, kĩla kĩmũetete vu, aĩle ũkwata. Regret yĩsa ũka, itevasi, "We are sorry, twethĩa." Na kĩla kĩngĩ nĩ kũtũmĩa lugha ĩte ya kwendeesya, kana asye vulgarity, kana negative language, ũndũ ũtonya kũtuma customer ew'a wakũlya, "Ia, mũneenaa ũu?" Na nĩwĩsĩ nũtonya assume. Ndũkasiasye mũndũ ũkathimanĩsya ũu ta nyama ya ũkw'a na metho, ũkasya, "Ũũ ona ndailye Mũkamba, kwondũ ũu ikĩneena." Kĩĩ no nĩsĩ, ketha nĩtũweta, tũneena mbingĩ mũno. Wakilya wendete ũu vandũ ũkew'a mũndũ aneena Kĩkamba. Kana ĩtũmĩe Kĩkamba nũndũ ĩkyo kitũ. Aneena Kĩkamba, kaĩ atamũka ndeto ya ũkũtavya naĩ. Maybe nĩ mũthũkũmi, kana mwene viasala, kana o mũndũ mũvĩtanĩte, na ũyĩw'a waye, ũyĩw'a kaĩ ũvĩndũka ĩmwĩa ia. Ninya wa mbĩu, imagine mũndũ ũsu ekaa ũtelema. Nũndũ kĩu ti kĩla ũkũexpectia. Using negative language. Kana maybe nũtonya ũlea kũumwa, kana kũtavw'a naĩ, lakini wĩthĩa kĩla wataviw'a kasingi nthĩnĩ wĩsa ũkũlya, "Oh, mbesa syakwa yu kyatuma mandaviu ata?" Nũtonya yu ũkasya ĩ, kwa ngelekany'o, nethekwa kũua mũtelinĩ, mkonani na kawete, kwĩa customer ĩkwĩa atĩ, "Kũmũminie matumbo tene wana." "Naku ngũie matumbo ĩmathelile." Seriously, wambĩa ata? Na kwa ngelekany'o ĩngĩ, o vaa kwa maũtelinĩ, ũtonya ĩsĩla nthĩnĩ wa cafeteria kana ũtelinĩ saa 4, saa 5, kana ĩa wĩoo masaa ala ũkesĩla. Then wĩthi wĩvika ũyĩa cashier, "Mkona chipo?" Na kuku, "Tuko na." Seriously, ũyĩthĩa aũtavya no thatu. Na language, na body language still haikuji, haikuji, iũlikana. Na kĩla kĩngĩ nĩ, kwa ngelekany'o, mũno ala methĩaa na mũno kambuni sya simũ, kana maybe wakũna simũ kambuninĩ na ũyĩwa, "Ngoja kidogo," ũyosa simũ, nĩwakũnĩte, ũyosa simũ, ũyosa ngalĩ ĩngĩ, "Ngoja kidogo, ni kulink up na mwenye atakusaidia," wĩlinkiwa up. Ũsu athi ũneene akwĩa, "Ngoja kidogo, ni kulink up na mwingine." Wĩthi ũcho, wĩthi ũcho, wĩthi ũcho. At the end of it all, wĩlea kwĩsa kwĩanĩwa. Na kĩla kĩngĩ nĩ kũkũlya customers masyoke. Ũkavaa ala mũtũthũkũmaa wĩa wa M-Pesa, na kyaũ, kũkonya mbesa and all that. Aendee na kwĩkĩa mbesa simũnĩ. Aendee na ũtũmĩka. Umesema? Hebu sema namba ya simu. Ayĩkĩa namba. ID namba. Ayĩkĩa. Sasa hii. Hebu rudia tena namba ya simu. Ena ngoo nthũku. Kũsyokela kũsyoka customer ũsu ĩsa kwĩa nenge mbesa syakwa nĩthi. Yes. Na yu maithi vangi. Ona nthĩnĩ wa vengi. Hebu rudia namba ya account. Hii ni kama ikuji. Ayĩkĩa, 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 ayĩkĩa. Ayema, "Ebu leta ID." Yani, ĩthĩ ũthiũki wovu vatheinĩ vate ũtethyo. Na kĩla kĩngĩ nĩ agents kana ta mũthũkũmi, ta mwene viasala, ũkethĩa ũũ nĩ customer, nĩwoka, nĩwaete mbesa, of course, kana nĩwaete wĩa kwaku, na ũete vandũ va kũĩvwa, aitinde kũĩsw'a kesho, kesho, kesho. Unajua hii kesho sana sana Nairobi huwa haifiki. Kesho, kuja kesho, cheque haijasainiwa. Imeandikwa lakini kuna signature moja imebakia. Kwani nani anafaa, CEO na yuko? Aendie meet President Ruto. Aendie ũkomana na. Ndekw'o nũfulaie. Wiki, mwei, myei ĩlĩ ĩithela. Na kĩngĩ nĩ ti ithyonthe twĩ asomu ũkethĩa wĩmbĩa enda ĩ kwa www.kũkw'a kwa website yitũ ũkasearch vau. Hapana, kĩla kyatuma nũka vaa yu, vau wĩ yu we, ta mwene wĩo, nĩ kana ũndethye. Na kĩndũ kĩĩ ngwendaa ũmanya. Lakini walikuwa mbĩa ĩ, enda kwa www.athianifm.co.ke. Nekwa ngũnenge ngelekany'o. Enda usearch hapo, utajua watangazaji wote, utajua nani anafanya nini, utajua nini nini, no sawa. Lakini, ketha nĩngwenda ũndũ ĩla nĩndie kwa website no nĩsie vo ĩ. Maybe, ndũkassume kwakona mũndũ we mũthambũku, ũkona ta wĩsĩ website ũndũ yĩkana wayo. Ndesĩ. Ona etha nĩwĩsĩ, chenye kimemfanya akuje hapo ni kwamba umwelezee. Na kĩla kĩngĩ nĩ kwĩthĩa na mwĩkalo mũthũku, rude behavior na bad attitude. Nĩwathi ndukanĩ mũndũ, kana o viasalanĩ mũna, kana o kambunĩnĩ, you know, o ovisinĩ, na wĩ vu ta mũeni, na wũkĩte ta mũeni vu, actually wĩ customer. Ũvikĩte vu ũyĩthĩa wola kũserve mbee ĩ ngoo athũkĩtye, nĩ ta umisye itai, na kũtavya no ngaangaete atĩĩ. Waumya itai syaku na kunye kĩndũ wa mũsembi naumya ũthatu wakwa naku nyũmba, kana lelũ kũndũ ngomani ya ndeleva takongania ngalĩ, tafadhali, nĩtiĩlo naku, nditonyela mũomonĩ wa studio nĩtie vu, ndilika, nĩ ũthũkũma. Nũndũ wa mwĩthukĩĩsya wĩ customer wakwa, nĩkyo kĩtumi nĩvaa kwondũ waku.